keyo nigo balinsi ya morokerio ya Baibuli. Kigima mwanchi umurigereria Abigeta sene ya Ndizi TV ne mambingi yanaende tuko kwarigania ase omorobere w'ENSAKIA bono mambia ekerto bereto kwirobire nabo igo gwikirana ase studio kweneke mnatobere tuko gusonsolera amangana ayabeteka gukorekana korari tukuri igoro gwikira emambia ya bono igo mwanchi muri bwakire bya andonsi so tubwate koro no basemere kwana kwabere gukubuka bya nogendete kwirubiria asogo chaka ekibago kiabo mbaroro maitinga litukeriga lya rero ni rusa yabo ekiagera ngase abigeno bali bedini ye Islamu nigo bagucengera litukeriga ngombaroro batarekirana ase mirimo yabo no batategerete bagendete gutugwate somorobere w'ENSAKIA bono mambigo mwanchi muri ya mashabiki tonsipi nigo toko yariga ni bene ase omorobere igasanga na into epine location yago bono mambia atumanye ngakero beretinga gari onyetekerane tyaseke bago kyabo ningi kirioro chekigenda tekawene kigwa asense ya Kenya tumanye ngonga ngaki obosanga litukeri gari yake tumatinga litukeri gari ya JUMATANO ne litukotokunyora basubati abatinguke gima igoto betoko kwa bene alibaga asomorobere igabo ENSAKIA KERUBO sanga na into ganeria omosubati olibwanje teri tukoligia so asense meri mitandao ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sense meri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense moye website na wapnya gwetera www.ndizitv.net sanga na into gwetera ase namba yesini wetera 0792192834 mashabiki itonsi pekora sense meri ya team diaspora bakora wano munyakirgo Kennedy December boka soa ase omorobere w'ENSAKIA bono mambia turababere batatu baganerie lituko ligia uriyo kanse na chibi channel yogi yagwikira sole ase nchira ya benenera Abigael Nyanchama bakobwatirana nere Kelvin Mugambi detariane rero Fatuma Achani Chomolele. Jabungi abasekera rero ne holiday yaba Islamu. Neriye bibuya nena sibeti goro. Mbere ya tuete ono egatwerwa. Lakini ngogore ENSAKI konyorande na yani kiraisiko konyorande nga yakamukire egotomera na aso musikiti ori chimbori chiri simba yana nete igoro inchengo baraye gekarokeriyo koragera. Kolende otebyo mu radio gutabaka gwa Kisii ya olitukoli ya rero nabo igonda ete ukoinyolinga litukoli ya rero obegogonchura eringitoni ya FRIDAH techaka nga Yesu ninakuabudu kolo musikiti ole tobo soku achasa ase Ndizi TV FRIDAH ashadege Abigael yatakora le Korani yatangamba somerera romambi lakini negeire igoto basakonyora ali paro manyago chaka nga FRIDAH nje ayara na chinchirita ngango marembe engane yungo chatore chinsa chia kare happy Eid ul Fitr abanchu abaligiri Ndizi TV anene mono abali abo kwegena kwege Islamu emambi yabono bwakire ande onsi ase ototengerete soa ime yomoroberio obwensa kinima eta bangerero ningumore asomotimoko asengenjo ningo mwaziri boburindi bwemitiko igoro kiture kindiki abete gakoralia bunali tukolia rero naliyo torachikoranga omotimuko omonene imense icho ya Kenya asigo bantu bange mbali gochia asemeremo nabo igo bali bakonda batumika chibengi ao wikira bona yaje jagiro tuma chi messages njabe chigo tuma chi message goro chiko ganiria bantu happy Eid ul Fitr na boygo akote banga nigolera bagosika asigo nyugo teto bokoleri asichibengi ao imense icho ya Kenya nabo igo chinyomba chiria ao nabo igo chabisi chiri chia serikali manyanga rero nigo chisiekire igo nabo ko nyawikira litukolia mambi goto basa gotumeke fya ya korumo socho gochibosongo bose obugerango mati goche koligo bokonyi obosobo koleria serikali ya county ya Kisii oranyolenga chiobisi nigo chisikira
igo amonje muri Ndizi TV so imi murobere wensake tumanyinga ngai ogochengera litukoli alero inkyora gokora litukoli alero nabo igo kere litukoli ya Jumatano totebanga Women Crash Wednesday WCW nabo gochengera omusubati yomo asenchera yabene emambia yabono nabora bumwanchi ogo nabara bumusani ogo ase emambia yabono boigo tukatoso murobere wensakia ase libo elimo ase ime yomurobere wensakia otoko batokorosa ali tukolia entunde nzanga nibuna batambe niyo tokumulekera amangana abira akoleka kurutukoli igoro wikira abono mambi alafu entunda ya kabiri to batoko asensemo ya magazeti entunda ya gatatu twamanya gusanga nabageni ase mambi ya lero turajugo twara abageni turabe tugusanga nabarabuo ase oboime igoro yechisemi au igoro yechisemi kiri ase chiskuru kiri cyobuvundi vocational training centers nabora kuminga ngakitore yellow lero iga. Yellow is the signature today. Yellow na yellow talinga ahetu atebania. Yellow ni a signature tune ya Riatirimba Vocational College. Asiko mwancho muri Ndizi TV tutarachaka vene igoro ya manga beta kore kalitiko igoro. Abuna botambe nyo tochaka na Nyasaye. Asitukoli ale turabata gusoma ko ruwa sege tabu ya Saburi. Ekibungo kia kemerongo etato nene ekengese ya gatano na kabere Psalms 34 verse 7 atebanga umumalaika bomonene nigo akolenda na gwetanana abo bamuyirogete omonene na kubatoria umumalaika bomonene nigo akolenda na gwetanana abo muyirogete omonene na kubatoria nkikibunge yotomanya nkegana ndo chengane mwamu gore gatenga okomotoge Nyasaye ase obuyabwaye oyo Daudi okokwanira igoro yobuyabwa Nyasaye naenda ukwanira kuchakira umuchakano nga nimo bako monene chinga kichons ni motogi botambe igebuke ninge otoseminga ati tobe tokumotolinya tokomotogi Nyasaye tobe tokomo buati amatukonsi nabo ekingese kyabage gonku na kigima ngiriga tanna kabiri atenga umaraiko moniga kubarutota ase igo ekero okomo obwa Nyasaye niga kuba ukolina na bwetana na bugutanga kurwa ase ebinche ebingi byaro cyokonyora nabora nyolenga na maruweire chiajali ekero mugwati Nyasaye niga kulinda sebinte byonse ase igo kirige ntokora mutanga ni Nyasaye na komobwa nalio rabe gokone kinga kwabere gokonyora obusini wana boigo kwekendereria asubugima FRIDAH okuna kuko semeria kwimambia yabono bono antaete ekorani na boko enyora no online FRIDAH to somere ekorani bono itukoli ya lero ntota idikora bantu baotebanga na Abaisiramu konyo metero Abaisiramu kitabu tangani kia korani ngere kia FRIDAH Abdul Swan kitabu negun keyo FRIDAH igoti kitabu negun keyo FRIDAH tiango tenga FRIDAH lero tukura kugo otara so muskiti FRIDAH otara so muskiti oko atoro omubaninga kyakorokwa ototaibe bitao bitano maeta se ekorani FRIDAH igo mangana nayo kojo gosome korani gose ninje naranga nebuku gwasoma no mete korani buya kombwa FRIDAH natinye maeti buya lakini ebitao biri no enekero no mundo tego chikaniseri ose dini eri na bakumanyege tabwege no kira ego gwako na FRIDAH to ndobwate chikoran aina chikorani ebukubune bukundo bwate New Testament ndobwate Good News ndobwate kine korani nabo igo bona ayentige ngango marembe bono mambia incherero na unjolili Wala din chikoragira koto jaka konge bitango bono mapema obuya tari ayo chikongigorero marangu gari ebwata abanyene abakorende FRIDAH engana nabete inko konyoranga yabete koreto butantanu nigoro yokoraliwa kweli tukeli koba anga nomotimoko o Eid ul-Fitr egati yabarai korwa sekaniseri y'Islamu nigo babete bago gikeliga korokyo mu waziri w'obulindu w'eme kiture kindiki bote banga chinga kinchiro bakorra omutienyi
kurende nga egati ya oteba nga mbarara motienyi oyo igona mamincha omo raibwense yani omo mozi boburindu baime koralinga litukene ul fitr id ul fitr ono tingu manyanga FRIDAH karenga likyongere kieki actually no nyeriri bari guchaka okwingata na bayigo gusaba ndarucinga abara ikurwa sedini yege Islam mbabe tabawesoke bane babate bangachinga kieciga sebakorera umutinyi ngobere tofauti yake igo bakamenya kwa ene kenga baganye elitukeriga libeli koralirwa bene kurwa sabara ibedini yege Islam meta bakristo ndu abasense moya bakristo na jobo rero nchino muislam asense moya bakristo na jobo bari komanya litukeriga kero bakorera umutinyi naende obututukano igwachite akonyara kurwa sense ya Saudi Arabia barabuchinga kicyabo nchibwikaini akonyara barabungotanga na bari korora umutenyi n'abantu kurugega sense ya Kenya gose cinse ngotanda na bari gose ngotanga na bari korora abayiga banyuro korora bono ebari kuganya ugucika urwase abarayi bedini yege Islam igo FRIDAH ekorokinga nabo igo okubagikana nkoro ase egati abarayi bedini yege Islam akoranga mbaro babet bagutangania mangana ekiagera omugwaziri boborendi boimeta ko Rwanda onsi abegakora litukeli no ni litukoli lya moisonde ntabata koranga nigo nonyanga ase enyombeli yobura ya State House mbabe bete bagotwara emarogoba yogochengera litukoli lya Eid ul Fitr yani buna enchera eyemo tukorokanga dina maitego ikotware ndubwate nonyanga Easter no ne pasaka murebwenze ngonyorola ngotu ngokona isiale no ne gikarna baraibe kanisa no ne kero chidini achibwate emega ngocharo waligani emega bono bakabaho chengera engani yabete moisonde igorna yabete koraligo igo abaraimba rokoranga babete bakomanyia omo waziri boborendi boime na serikali nga engane nero igo ntoko mochimu waziri boborendi boime mbara bwabanyene nkoranga babwato ko FRIDAH bataraba bakuigwana naende baralenga nga cyumutinyo yega bagochi bayorora ekegera barabwa banyene babwente baigwana batebena naki nga yitubwene tekonyoro gochika korwa ningo bwene tekonyo koralia bene ngane yiga lakini nyugwatana nikakororo no botaigwana bakonyara ng'ibintu byasaikira yes FRIDAH ne bwendrete twene kinga abarayi dini yabati wesoki barabo banyene tabana kibachirasa obomu ekagere gorona bati nkoranga egati yabarayi kurwa ase orogongorori rwa coast abai bedini gestane dini Kristo mbabe tatabanga tikatochi amo FRIDAH no matenga ekerenge kenebo igokiri tukeli ne nokwabirana nabo igo gutwara akoneke nk'abantu kumanya bare ase omorembe nabo igosanga kerieke kebabwate yes FRIDAH okay ekero bagochamo igo bagusangana bali batabwati ekero bakoro kyubwanchani gochia saba mwabo mete tali bantu bonsi bakibwate igo ngabusange ndagere twalule no nibyombe abiwesoke bakwena na endagera kwanike ngali tukeliga abantu bonsi ngochengera bali abakorende nabatingotegerera chinyomba achuburaria nabo igo igati yabara ikorwa ase dini yege Islam nabo igo abayegenwa be dini eli bakwe murunganeria nga nika emyaka yebere yarire bintu byakongire mbali koli chengera buna bortambe maete kerba gochengera litukeli ne bakora cyanga chinya FRIDAH ngane eli yotanga Christmas yetu chikora cyanga chinya na abaisilamu na barumbo bwate chibuibui chinya amubula kwa ndobura ehanga enya igwakera monta abira kore hange enya unalitu enchera yoko chengera nga twaruro mutimoko yani twarure go chengera ani okwengata ebiro byo kwengata bitambe bona ya twicengera litukeli ne bari koranga nige ngakiye bintu byakongera FRIDAH yakangire papa bindo yakangire wachakire kongire matera aina kana batera wana mami akina maina rekero koligere egato abeto gusangana bwatari kora se dini yege Islam abaene kirenga korengana na uchumi ya Kenya bunere bakonyaranga na ne chindagira kiri bakagorire bakonyaranga chiatirira amagori no nyene chimboli kiri bari kugora gose endagire lyonsi bari kugora bachengera so gwamo bakonyaranga nigo budget ya besali getemba liko chigokora bune myaka eri amaga bare gokora ekiagaranga chibese chibolete abantu abange mwaro chingamba beta bagotene ni gwemere
chikemo chikampuni ancha beta chigosekwa igonga uchumi ya Kenya terabage kogororoka igonga abagwatani abangi gosabege no abange mbago chigochingera itukeri igabo na matukali amaegajo. Yes FRIDAH abakolende engana tote banga ni otukuganiria abege no bonsi bedini yege Islamu na boigo balia babe bagote banga siritukoli alero na Islamu bale babe tukubaganiria lituko ria a happy Eid al-Fitr as feriza royo mogo utaraza imusikiti okogenda turaza imusikiti kitora konyole rero no musikiti ndarate babuka location intarapini location ingo pini inde inafiu lakini tingo tebi job ikiaga nabare kega ya chaga ngai FRIDAH KERUBO tumira no FRIDAH no konyoranga bono igango te inga haya ki manya wikali umire FRIDAH tira te ingomuga no yo mobete chinga kichiricho korukunga kufuturu maite nenga kieli abantu bakwenda gukoro kwengata omwana agasoka ngora akenda akabeke kanzu n'umungi na nere agasoka ngora mbateba niti ono mungi nere era agakutangana kino maitu mumurero wikari kwenda ebisasi giti mungi nere ati ngankwenda bunande nje tingo nyakobeka bintu biri mumurero akana akabeke kanzu rende kwebisa ono liikaranse iga enyumba bacheta sukufuturu nase abete kwalika ni una abangi nabande barasekyo mbere nganju to kufuturwamo tosange kitobugata liba kanya gusanga kikomurango kongo kinyaruka ibere kigaswa kibegeta kibuibui ke kulirelia tenga karibu sana Mohamed abuna abasubate abalenge na ngina ekiombeke ameitwa Mohamed amekuwa kikuja hapa Mohamed ama huyu ni Musa wangu ngoyo Musa oro FRIDAH abantu nko tuomana bale rero okaite naye biko kogenda yo musikiti ngoenda no rio ojamia boski oyo we town yange gaiga tili kwenda tambe nande wakondora kaimbi rieta FRIDAH ndirangeri gwanje kinaitingo korobu FRIDAH moja kumuumbera ritukuri ana misi ya somoroberi wensakya bambya yake majabu bana amangana na manga berika gokorekana sense ya Kenya tobe tokoroganga amatuka mange abantu ngwanchana bali te abantu banchane FRIDAH te abanchane turakana na inde engenche mbure kale go tuteri buya obe ko goitwa no bokendo oikamo mobe babere bono jobe ngana nere na bere nkoboli. Do you believe in online dating? Yes. Abantu bakumira na online na bagwancha na FRIDAH banchane banyomane banyora abana ede liboli tokoboli asemambe ya lero mwanchu murigereria nga abantu mbe bakumira na semitandao banchane abanyomane banyora abana barosie family Wale ndege ntongera kiabere kiego trend ya somu tandao Netesi po abe kuku ikira job wani trage ikira tigango manyirero Yes manye FRIDAH musacho yo mukuru gasoro wangoro wabusi kaenda chinse chiri cha Michael gashikoriye bitoki rende atangense ya Kenya bitoki mbigo isana nyoro mwanchi tigangende isiko gari bigwerake ogo chikosoa ensemeli ya Facebook akanyoranga amaisa tiana nire nyore rumo spati ora ruma nyakenya agataba ngoyo nere ntatika spati nkenyale kamoso irende box buna bakari ko rute mistari agataba umaisika agataba ininche nagwerere ko ruchinse cha Michael tochegete egachigete amo process eri bintu bachire chinse cha Michael banyare bako mwana Ono tima edi saitani bunari saitani nga yaru edite ageta akapita katikati yao Anto bali bakanyoranga bayitanire tiga baswase mitandao toro chintu akaro banyora ntaso mutandao ondeta yomanyete by the way lakini akaro bayitan abantu betanira gasinini ngao job taru seti mwana daipa ngakyo tiko mwana ne daipa into virtual ko kwana ingora ngakyo tiko mwana ne daipa ande na kwalenge nyumba
Mwisipati yo kwende mitandao bawe chaka ana bantu kanye bali chini ya maji aye bakamanya chora nyama ngana matobo tokale kuondoka nga kai abantu abamba metengibira mambi tubeta mangi abato chori nyambara kini tuacha tokirete mu ndwanya go kwana se mitandao kolende nere buya job kwani kiro mwanjo gakero mwetanira so mutandao Frida ncheng agente tangani nabingote bankilinga abanchi aba televiya ikiagera ekero mwaringe kumera na ntu amanyite naende twabeto koranga nigo abange babo abanchi abo bono nturi kumanyanga nekene usino bulimo mbaro maite konyoranga bakora ibintu ase mitandao bose ngito tanga nime chigosoli cyukwegia elinde bakonyora abantu bakubarigeria andi bakonyora chibesa bono maite abakunguboro nturi kumanyekene ngaikire nduri kumanyanga mbara bibakotebekene mbara bibali chigosoli bona buno bokungubocha bwa FRIDAH abakolende onyenekene nkoranga kwanikira omwanjo wa so mitandao obwo tali gento kirekia okuno kweretera obusoku FRIDAH mate onde bintu mbirora abagokora ukate no muntu ndogosoki kumbe nayo manyene bono oenderete guyasioli bubepi FRIDAH utarachi gutangasa umuntu nga oyongose iri uno muntu busa manyanga noenae nkwera liole noenae nguyasioli yole atebanga tagusibi ose esongo ikiasira yani tebwende tinga don't wash your dirty linen in public yani ebintu biri ebinteive tako byorokya sabantu ikatari kiro muntu kwaneti amaya nje batebanga telebuya abantu gwasiora nyonya abantu batoro muchando nebwende tebe karansense elinde baba gusonsole nganeye tali okuyanekera barwa banyene akolengana ngane yubuna yabeire ke gokorekana job abana abantu bomere nitase mitandao bataramanyana bakayimuke bitambukiro byabwango orokinga abantu mbomera online naende bagendera ni family nje FRIDAH ento nabingote bankilinga asense meli yogwanchana ase mitandao inayira neli encherenga bune nebwate naende yaya egereiga onye ege kunyalekananga omuntu yukumere mitandao nkwa mumaete kurukale tutebenga no musani mwasomete nere school ye primary lene mukara bana no mumaete buna alenge nonyanga yewikagati abantu bonjuriria ono muntu maete ake no mumaete umumaete ake no maete sobo kolende asengencho limuta wati chisimi oseria secondary muta wati chisimi mugatikana lile mitando mbiyare ndoche mbyagendere temerebo mbiyagoche na FRIDAH consider muntu ngabunyo kolende muntu tamaiti pi nchingo tebanga abo aronako abo aro yaya asengencho yaki muntu tomaiti FRIDAH emitando no komorera litangani abuna bera aba kongu okay nebanga mbaro babere bawikirana igo na tebenga nonya gochiko tema abu ni goye begeta kongu tebanga okuno ko risk ase yo FRIDAH eyunere nchirana bigin kwiranelia enganeyo keyo mwanchi muri ete tigaro mwanchi muri gerere libole ya tomanyenga matana baranya mwanchi muri ya mparoro basoire senyo mu wetre mitandai na ende mparoro balengerereti hati yango basange na intu birengereri byabo ekento gendete ko bole libole kubatikane kole ikiki abeke gokoreka na aino bwata maisubusunga musubati uyo mbakorita nonye bancanira n'abantu banyarire bakomwana babone tinande basoka se mitandao elinga akoba nabo baumeranete bacaguasioria ayabo igosanga ngo na intu wetera se namba yesimi 0792192834 karunge birengeri byaga kimambi kyabona iga atumanyingo nere buya abantu bancane wetera se mitandao yes FRIDAH korene none mitandao abiri kororo byebinto nabo muntu agotwara obwanjani bore asense mitambe barasa tambe naende bako baba usanga asenchira bene kegene ndoiko rukunga ogwakirana na korana awetera asibicha bose video calls ningana ndrete kokonya sana FRIDAH na mukugamba no muntu komote binga chakuragira mote ruga ocha kuruga na konya kuruga muhawe ono mukunya koroka nimuna mukunya kuruga FRIDAH muhabeke ndagera mesa mwasaba kero mwasabire FRIDAH muharagira mu mwakora kuragira mwate bani goodbye igobone okonyora ng'abantu aho connect na mo kora mangana ali mwakora nyumba mino liri muramu
Iko okonyoranga no ene mitanda ye. Yabire korro biko bonja ni Frida. Akotebi jomo. Ago murano yo. Wete mitanda ye nejisimye chi. Na chira chinchi buyata yaye. Okonyoranga bono ninjo mwesubati Snapchat nerororo. Na ngira kabicho tingo beka biche libuna incho muntu nyene. Ya ndonsiri yambekire makeup na post liga abose mutanda. Akoli limna tokali buna abasubati wesimuwanya bantu. Akwene kingago ikatumerane. Kwamenya kwa yewe direction. Mundu mabatenene goroka yore. Ngaho yenje na ikirege itaga iga. Owakembo na imeki agarana nake. Ekieni keri arocho mutanda o talikero kikeri. Ekiagere ni aroche. Frida kwa vero korre ego tarase mitandao. Inga egento kelio kugora korua ase mitandao na kelio kwegwa. Neke ngao. Wona buno engane ibone gochera bono. Engana wodete ase umtandao. Negento kyaba delivered. Neke ngao. Wate banga yaya. Ya tali ero. Wona abuno tote banga gokogenda. Na watu meru efe be twale chia ochukwirana. Shagera buna butinga itosene gwe chukwirana Frida. Sindeko ya mteja otaga ngega abunda bigware ko Gusii baka Nairobi wa irwe direction ko woika ko megatega ai simi yachire mteja ora abantu bakorere stage gari nganga cyago chaka iko kaenda kuibangite. Yes, Frida boy gona MAANGI abira koreka ENSAKIA ya Kenya as a county area ya Nairobi. Nigo ababunge babwatege ikaruriti kuligoro sebaganyite ku mwaka bose kumulingolia uyo kabiro mu bunge West Mugrango Vincent Kemosi uyo bete gago kana ogochorwa kwae asiri uko abeteka kulikira ababunge ekamati elia ganitie kochia kumulingolia gochikoba omukomishona asenseria ya Ghana sabeta tebanga nigo kolengana nere abwate chisababu chienkaya ose amangana legete nkaya ayurire tere gutikukana ekoroge kitengo turarango narali abete kurwa se bunge chingaki engaki riuke liabete rigosomo anene mono liumo bunge oliumo koro bunge ya West Mugrango kararugukana ogo chorwa kwa yego chikobu mo commissioner. Our next nominee was meant to be Mheshimiwa Vincent Mogaka Kimose, who was our nominee ambassador to Ghana. Unfortunately, Honorable Kimose has declined his appointment, and he has written to the clerk of the National Assembly, and I will read his letter to the clerk of the National Assembly. He says that I would like to give my appreciation for the invitation to appear before the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Relations on 9th April 2024 at Parliament Buildings. Pursuant to Section 10 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act number 33 of 2011, I wish to inform that I will not appear before the said committee at the time and the venue specified for the approval hearing. This has been occasioned by my personal and compelling family matters, which, after taking into consideration, will not allow me to take up the position of the High Commissioner to Ghana, as nominated by His Excellency, the President, on the 9th March of 2024. Therefore, to save the precious time of this important parliamentary business, and as per the provisions of the Act aforementioned, kindly note and this letter serves as notice not to appear. Once again, I thank you for your invitation. In brief, he has declined his nomination as our ambassador nominee to Accra, Ghana. With that letter, then, it means that we will not be able to transact any other business for this morning, since Mr. Mogaka will not be appearing. And we adjourn the session. We resume again at 2:30 p.m. this afternoon, the 9th of April 2024. Singa kechio boigo omubunge o West Mugrango Steve Mogaka nigabete kagwe sokia bene na boigo gukwanira engane yo
asabete gako mumochia kemosi asogokana kwa egwa libagelio Pole ni gabere gako boli mwaziri wekisemi Ezekiel machogu kwa ene kianga nkoena nabaleli bagelio gochia ase omugusi yonde elinde ni gane getinga ni goli bagelio yale gochako konya abange anene kora ase bunge ya West Mugrango kwende bwego ni gabere gako boli ya ensemeli ya kemoseso kibene na bwego gosaba mabera na kulikali uko gochia ase omorai wense kwa ene kianga libagelio lyabeli kwa ena no Mcheno mwakili Steven Mogaka, umujumbo West Mugrango constituency. Lere tu abarachire asebunge gopokea umumuro itukuru Nyamira County, in particular West Mugrango constituency, mheshimiwa Vincent Kemosi, uyoga nyire aiche kulingoli wa asesaulie emerememo president yuita amoa yoko genda kobo mu ambassador aligana. Igo tuanyoro bosoku egekogera libagare gocha nelirube lyasomwa ligotebanga emirime yitageti ngana bwate mechando ne chuli chie family chiagera tata kamirmeju igo nkobolia omweshimiwa Vincent Kemosi mburaira ali keri rube lyokori withdraw usulio korusio roli rube lyasomwa aminyoke bwango sana aiche alingoliwe aiwe mirimejo onyeta yetageti toro belie buna togotebye president yense umuntu mwaye mirimejo ekero twayibwatire ekere mirimeji ya sirire ejire enibo elia twari gocha kubaliruna ntwe gocha ekekogere enibeyo igere abana mbale bakulikwa bagochikokora ase nyumba yo mu ambassador abantu mbaro bagochikumulenda abantu mbaro bagochikumurugera bakumulendera abana igagwakanirwe fees eyenemereme menene tutagwenereta gusiriga nekero tokoyesiria kero konya tubekere to mu president riberera ngankio watolere bo permanent secretary agatotebi nko ba compensate inde oto compensate tiganya sae atuabiri naintwe egesaukio mu Gusii ekero anga problem bune yegocha ntobwato mu CS machogo ange twarangira neti kando twanchirane ngaonyoyo tali kogende miremeye ingotogo toma instead bona astu ebekire tokororeka abantu abaenenu tokororeka abantu tutabwate masikani yazo president eyetali record ya West Mugrango separately kolikerando mu president bwense lirube lyoko moebereria nga bagirango ntoligo ntwarugetia bagiranga sesa uliyo kogirengo lakini nto kogire mirimo ya serikali twairwe engana iganko mulikirendo mu president moebererie nga bagirango ntoliga ekyo gyakorwa nekintu ki individual anche atutigere kerogo kelia aliye constituency ya West Mugrango aliye asekonya kibekire na inde tomo amalieta y'abantu bayisaine bagwereta kogenda kuire mirimejo Mwanchumurilia Ndizi TV munakwa igule oyo no mubunge olia West Mugrango mwakili Steven Mogaka galatebanga ni gali no goichana asengincho yomo olio kabere omubunge oli West Mugrango Vincent Kemosi kwanga emeremo elia beteka gochorwa FRIDAH inyoranga nigo abamenyi be county Nyamira baberwa kwe murunganiria ngantobwati mu waziri ntobwati muri kyo botambe dora inyoro ase serikali bantu banyamire twebirebo kolende gasiye yarurwe yakanira FRIDAH akanira bono inkyora gukora regorengane akiri kolenda sensemende joba atokumanya ebirengerere byaye ebirerete agachibukane emeremeyiga maybe nabwo atekisaba cyaye cyabene iki cyagaza muntu talirese bete wegotenena ngo asinale gwikiraro gwateba ngemeremeye yaya ibonere ndo mubitereri eyentata taiti gokora akurindi yentale gokora arase na iroko boko umubungo West Mugrango Steve Mogaka nigale koimuka barakera ni bakwane
baene kingati gabaeli bageli gagochia somo gusiyonde osene county ya Nyamira lakini rende libagelio ndi basa ko bagenda insebosa nande ni gari gokana mapeme kiagera nga ni gamalieta ya bete gakoralirwa mapema sana ni gari kumukige tambukira kwanira barayikora sensemeli iyo rongorwa usi abara serikali ya Kenya kwanza baende bakwanira umurai wense bauncholikire gukirikena no gochia somo ndomonga ngeno chingane bono nechikwenda koleta liberera ime bunge lya West Mugirango na boigo engane nengane welete kumulikirwa sobwango kegima tone kinga ekero kilibono guchotira kerimi county ya Nyamira nto abwata barai au balibabete bakwamereria wetera ase obumumboli bwa Kenya kwanza babate uno muga umo senator Nyambega Mose nto abwate ababunge au abangi babatanyolete birugo bali kuligia mbabwende tebaligeri kubono bono nkaetenga abuna babwene tabono kuligeri na kwa wekerokelia tolekinga Nyamira tirigo chikotigu maega ase oburayo kabisa Wigo FRIDAH na MAANGI agendrete imensitu ya Kenya ane mono ime yomochi okeroko mato mochi okeroko bere go kwanika kigima sengencho yamaya na wigo amabe kulinda sintundeye nigo emeroberi ya berege ochaka senchira emo yogo gendra gukinia omochi oli okeroka maite no bako kwegwe kerengo ki municipality tobeto koranga nigo amagacho agendrete kobekwa asense meri ni gusira aponchilia tukoranga nigo ensemo serikali county ya Nyamira bakora no mwaziri uri otenete obonchuria nabo igo namangana ali alengete chinyumba no bwagachi kene oboso abeta wikirana asense meri nabo igo bale amo nomo MC uri oligo ma Nyamira gisesa na ko kwanirega chip emirobeli nabo yokurutu tamiro emirobeli amagendro asense meria kone kinga gego chukukini wangu chukini gwere ase enchera ere engia nabo gera chukone kinga abamenyi bense melia ya keroka nkonyora bali amagendro tengo turarango na le abete kurwa sense melia keroka robotu robeto rukwali ni gwa no musakito mangana maje kurwa si county Nyamira Polycarp Okara Unenchere yemo yogokinia anene omochojo iga okeroka maiga yokwegwa municipality ni gohaba bisa kurwa se county ya Nyamira bacha kirebene koraisia ase abahoncheli barat kunyara koba ba konchelia unenchere yemo yokujorobeli omochojo iga nabo igokobeka ebirobu ebibira bakonyi gokora oboncheli bwabo chingaki echa abotukom lero twacha keroka gaiga kwanda be site ye ase contractor nara Murubelio nyara koba gokora wa mono mu MCA we wadi yega yerigo momoske Nyambega gisesa kubwatana mono mu waziri wa mangana ya mali abego no boroisha bwemechi yani urban development umuske Steve Owoso nigo banyara koba bakubwatu kabeno murubelio goma gima guchaso mu contractor oyura kunyara koba gokora isya yonse binenchire ya moyo koba bonchele kurasi nsemechiga obotwereru bamina baite chire bago korega sibago tweru kagachaga chona kamot karaba isana warire chi project choko babikire ibanda siba batatweru asaba kore biasara asale buya ne vijana na bro bifaidike nandi ndoga sene kori kichiwese chinyinge erinde bintu bibe okwanekere kyo mu MCA we chinseme chiga nigatebruna nigo ogochiko kukwanyara ko bagokurwa mone koti koboneta konyara ko bagokubwatigwa elyo koba bali bagochoga chinga kichinyororo ko hosangiria ebango elyo kokine county ya Nyamira tutebya abantu beto bakeroka ngari twachite koti tukabwa ekina Kisii county budget court of appeal koewa korige stay order kina kiarengerero they are not given a stay order igonga koti ya Nyamira ya marimo ya mwete na bere igo ya kore wiki era ntuanza ko collect revenue kore toni onsi ya keroka from both sides ntu a collect revenue ye chiba ne chioteri tu akolire ntu a collect revenue ye chiduka na chochi tu akolire na bana biasara bakoninse na barabu toka senego collect revenue inche amono umwe msewe ichunwodo muske weekly future ndo form the committee yabagaka ba mwamusioma na bumubya so na buburu bwabo kunete lami yokunya kokwanera abantu kubatenge ibintu mbire koti ba respect process yo enjera egendere waigo kwana chinga kiecho Steve Owoso oyoro mawaziri nigonera haboboli abamenye kurasi nseme chiga kwana kibona kubwatira nabale elyo kine county ya Nyamira asagendere ko bagakobodi mu contractor yo aiwe mirimo ochikunyara kabaga okole mirimo yaye bwekirano nakuboli abanenje kubwatira nabo nenjire yemo yoko mwakinga kichinyororo elyo kubaroisiria omuchujiga okeroka igase igo tokubasaba bali bakore biasara gaiga keroka
mshirikiane na contractor asara batewi nga lero nongo chakira morasuka yake ara kolega siasagu maiko ba organized koira na ime agera na liga asira agenda bwa social na contractor kiare yugera tenenigas na ndeirege kakoyekora Muchujigo keroka boigo ni gora isigwa sabono chicho chiabene che serikali na che county Nyamira che igoirwe ase boigo chibara tirat kunyaraka bachikora isigwa saja igana kora isia emembrere simia ejwira nyaraka bage gotango kujaba kwa macha se chinseme chiga Probelio oraire chishilingi chimilioni 200 egento kalengana monega tiaba na inchana na wara bonchile kurasi nseme chiga na bigo nabatenili hebe chisekta a kurasi chile yiga baire okoboko. We are really very happy because we know that wano kwende ngo chirego kina 11 iganya liboto basako nyeba the minister yaito ya trade na yo ligere limono ororenga keroka kwa yerosiri elinde chibese chiko gende county no chiko keroka nuko tu abakira keroto igulenga Nyamira etongo gachoto nyori chirina to kolega sia so bonchiri yato chiko gotwerwa elinde mtubite bya basefu na kato nyasa kitre kama mtubite bila roronge Ginko reporter getaseni kia wanjete kia Ndizi TV kurugiga sechi nseme chiga chechiro ya keroke yugotoke meye county gaya Nyamira matukonsi inche igonkuru kwa polycap okara Ine mirubelio yo kwagacha omuchio keroka ngatinga matukabusi omuchio keroka no cho mesekegima no cho bange kwikero omuchio bosongo osora biko gwetani FRIDAH tengo thebinga ayuna ro amangana tokaneti koigwa nje FRIDAH karon koigwa amangana bunaya omoyo no goterema FRIDAH engore egwakabia egwakabune bwenete gwaka amagendro siasa bono ntutaiti koigwa FRIDAH eliogi ukumana tigabara ibono bache toigwa miradi ya magendro ikubekwa nsemeli ya keroka kagero muchiolio keroka ni gore ni gesia kenene ase nginjo ni gore ase para ekoru abantu abange banarete gutumika kuru Nairobi gocha ase mucho Kisii enere para abantu banarete gutumika none chikaunti chienta nine igo muchiolio bego kolendwe ncherengia obego kwagachubiya naboko bagokina na koene kinga echi serikali chi county ya Kisii na Nyamira ngonyora chire faida enene nabo igo ngokina turi kurwa sekerenge yake mugochi ya sekerenge kende FRIDAH ndosingana na bonchire kurwa sense meli babiri bakogokera igitambe kirikikigima ekegera ngaba maitemba chigokonyeka igo none ebintu ogosalia umete bogokia ekegonyara nga ekero muchuri kwagacho amabaga yimere mongo tokale okonyarekero kogarigwa okonyaranga no nabasaye bali batabwati yemere mongo imukibali getambukira baenda bachiko korogo nche biri agari ibonga no nyabasaye bali bali kolengeri nga bachiko tumekwe binyogo byo gotindia ose bachikoiba okonyaranga ebintu bine byabere bigokia na sekinyoro yes FRIDAH nawe zotekelete singaneye enganeli wanchete FRIDAH engana no nayo koigwa enkore yamanya gwaka buya engana elenge cyo boncholia noborendi anane mono echirelia daraja 2 oroboti robert rukwani na Julie KERUBO tumanyango na ria bete kurwa sensemeli ya daraja 2 mancho muriere karanga na wika sensemeli ya daraja 2 ambaba tebagotwara karo kyuborendi asoko ene kyanga uborendi ngotingirwa bore ase chinsemo chirikia echire ya daraja 2 abigo ko ene kyanga abonchelia ngokora bare obonchelia obwabo boikira no batali ko urwani bo yabo yonsi babite bagokwanira amangana mange onete atumira no muri kitwe Julie KERUBO elinda tumanye narai atwaliganirete Kere bikorwe byobosari no kubara ko borendi bigendete kwenekiwa imeyo mucho bosongo anene mona sechira nene ya daraja 2 nigo abateneneri bo borendi meye county ya Kisii bakoragwa no deputy county commissioner Okitutu Central Edwin Walela ara ebarasa umugasorero ase echireyo. Tumekuja hapa kufanya baraza kwa ajili ya mambo ambayo tumepata kutoka kwa wananchi. Ndipoza tukaombe tukaweze kushirikiana nao because vile tunajua ni kwamba mambo ya usalama sio ya serikali peke yake ama ya security agents. Lazima tushirikiane na wananchi because najua wahalifu wanakaa wapi? Wanakaa na wananchi. Hakuna mhalifu anakaa kwa police camp. Okwana nabariki magega yogo korege ikarekyo nigo Warela atebire bona ebikoro byobosari byamentekanire asengenchi yogo kina gwechireyo nabo igo kubori abantu kubwaterana eryo gukora obosaria. Hii ni town kubwa na watu wako wengi. Tunatarajia kwamba uhalifu inakuwa juu wakati mwingine.
lakini tukishirikiana tuko na uwezo ya kurudisha hiyo mambo ya uhalifu chini na watu wataishi kwa amani. Hii soko vile mnaona it is very active. Siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu hata huko hakupitikangi because biashara ni mingi. Na ndipo naona people also take the advantage ya watu wengi na wanaleta nini? Uhalifu. Voigonigo aborire abantu anena banyane kinyomba cyogo kombo ya kumanya abantu bali bagocha komenya elio kumanya buya olio menye tororo elio gukora ubosaria. Kama uko na nyumba za kukodesha ni vizuri ujue ni akina nani wanaishi kwako. Si ati mtu, mara mingi watu wanatafuta nyumba kutumia agents. So ni vizuri ndio tunasema udili na yule mtu anaishi kwa nyumba yako, ujue details zake. Ndipo itakusaidia jambo ikitokea uko na uhakika huyu mtu namjua vizuri. Bono nigo atebire buna bibagenderete nesegio korwania marwa atancheiri ama nebinyogo binde buna nyasore natibago chigotimoka goika bakorire amaru ayo. Tumejua kwamba mambo ya bangi, mambo ya pombe tunapigana nayo na pia tunaongeza mambo ya lotto machines. Bado pia tunapigana nazo. Wakati tunazipata tunasichukua na tunachoma. So ni hiyo mambo ndio tunafanya kama security na tutashirikiana sisi wote. Lakini kitu ya muhimu tunaomba ushirikiano ya wananchi. Pombe haramu tunapigana nayo na saa hizi vile tunaendelea mkipata zile ripoti kuna wale wanashikwa wanapeleka kotini na kuna ile tunapata kama hata mtu ametoroka na tupate pombe tunaharibu. Na hatuta relent, bado tutaendelea kudili na pombe ya kienyeji, pombe haramu mpaka wakati kwamba watu wataachana nayo. Ni garuro kuboria gocha saba ibori kuba maiso n'abana babo kinga kieci cy'umutumoko mwenge iryo gukora emechando era abanyore. Wazazi wakuwe makini na watoto. Vile nimeongea hapa, kuna watoto wakirudi nyumbani wanarandaranda bila hata the care ya wazazi. Ndio utapata watoto wengine wanajipata kwa madhara kwa vile hata mzazi ajali. Kuna wazazi wala hata wajali mtoto wako wapi, amekula wapi, ameenda kukaa na nani. Tunahimiza wazazi kwamba wakati huu watoto wako nyumbani kwa likizo, wakae karibu, ni vizuri wajue mtoto ako na nini na ako na marafiki gani. Ingoripoti Rigetaseni Ndizi TV Eritarian Njuli KERUBO. Mwanchumurelia Ndizi TV abuonkorwa echiro eria daraja 2 sabono to korangani ngabwatani ababero gocha amubuna enchira eyemo kwene kinga ngone kibaro oborendi naboigo obotingunko be kubole ensemelia na kwene kinga akero oborendi boro FRIDAH no bonchiri ni gobokoba obuororo no mungino kwande chira alita igotwara bwabanga kinkoirerwa kamurankari kanga tereta segete kakanyete eniwo ya FRIDAH abecho ndawanye aniri chinyanya korumambia amenya kanyaranga ga muntu ngari gakumubwate bigoti gasangiriria kanibo abarende FRIDAH basubati kibe sasa muko acha omo ibyo inomolemu Wadi wama jatanya nitanga ake tokogoritie kebeti kebeti twanya ntaba nge bago tutabuli chibese chiagera oborendi weka to chigitereke kabisa oboira kabeti ndora nyane keranga chibune chimeka bo ege chanuo nekerore lakini asina togo chibeka no tema togo chinyora yo liara go itamanya koira abakorende FRIDAH kune tambokerekia tusabanga tiga chichiro chonsibe chikoire tambokero ngabuni ekyo bache amona kwene kinga kumanyanga aba obosali obungo kyana nabole asichinsemecho Bema na sano mancho mulyelia ndo chingana abange bagende tugotubwete asinsemo chimitandao anena wetera ase omtandao o Facebook Ndizi TV News Digital ekerondo chinga mesha coaching atebanga watching live from Gesore Village Township Ward West Mugrango constituency Nyamira Clown yake zanga tebanga watching live Kerandi Dennis watching live from Nakuru City Samson Ongaga Kiangobo Kieni pamoja Zablon Zalokoza atanga korwa Ayora South Mugrango na onde ENSAKIA Maika Tango Zulu korwa Kangudo Road Homa Hill Shrine watching with my wife Catherine Mwenda ki ome Jardo Yunge and Erickson Musigisi baso ime yumuro birwensa kendo cherebe kabo chere oine bwakire byamunsi aba radia abasani bila kuwasau aba bisabane pamoja na mashabiki kendo choki daktari korwa
Itibo City niko tuned nani Wigondo Chenga MC Sairo pamoja from Amasago Parish niko ndani. Kerundo Chenga Vincent agotebanga kuraligo makomo Kerundo Chenga Job Kinanga kurwa Mukora pamoja Robert Nyancha kurwa Nyatachanya Miogo Catholic na wife Lilian Kemto Mo Modesta Bitengo present. Charo William Mark me present Denis Onyambo Nyanja Mark me present Divina Komboka Bwakire vya FRIDAH. Hi Divina biabada sana just special mwanga password no are kora chinse bachichia tika massive no agende takubwatia umorobero singencho yebiru mwancho muri Ndizi TV tenga turamurikiranga naralia kera chikoraga ensa aya monenuso ndo chiko tuwara bagani ime studio FRIDAH leronga ngota tayabiyolenga asikitole yellow Yellow is the signature today. Kera togo sangana bageni kurwa ase eskureliyo bobundi ya tirimba kera barachiko babago tumanya obokoreri kurwa ase eskureliyo bobundi ya tirimba yo tukasensemeli yaliyo chungo ebungene yanyali bali masaba omanchimule kera rochenga tole yero gaiga toko wakilisha eskureli bono mambya kera togo sanga no mogeni ito oyole omorkyo manene asensemeli yali trimba kawala Joseph anaboigo omokonyoye Johnson Nyamweya ndojugo twara boigo oyotenenerete egetago kelia kerengete amangana ya teknolojia nobo erelia ICT Edgar Murara na boigo Rogers Mukinu oyotenenerete ekiganje geskuru yu finance officer na boigo ekirenga kimambia yabono nigoro yogo semigwa nonya isiko ye kirasi amaigeri isiko ye kirasi tali bitabu byo komete skuru cyo bundi okonyaranga ekitagete skills mono wetani ali babo some kirasi megari ikiro bwenete gukora onyene nsemeri ya plumbing ngwenda bali baratema isiko gari bakora experiment buyake gimabatu arobumanyi onyene nsemo yobwaga chingo irubali baragache no ene chinyomba bararanga sibatwali robomanyi igonto chikoba to gusangana bageni baito kirara gense ya monenuso kero turabe to gusangana barabo asigo mwancho murelia Ndizi TV to basa gusuka asenge nchobo igo entunde ya kabere tugochukera nango tojiko so asense meria ya magazeti beto kumanyanga naralia ya airobolito ase amagazeti itkolia lero asina binkobaira gwetira ase gazeti area ya The Standard nanchese ya nani mbaite gwetira ase gazeti ya Daily Nation womanchumuli ateto sio mechiduka kego tokoirana ndabe togo kumanya amangi Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime laboratory ya Dynapath nige bwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo sangu gwetangiro kuno bunarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itumu ya toro kurira marwire na malaria
kuri turi sukari, twapima blood pressure, kupima turi kidneys, kupima turi liver function test zonse correctly. Nkuru barobokorera buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Abo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bw'amabere, arthritis na yanda mange. Boigo nkorenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeyo muchobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gisiri na muno banyore asorusegero aboro yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna buryo bwo kubatoka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugingiya insira iyo wigo itali gwakona marwire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet, growing healthier future, one harvest at a time. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo kolere merimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chezi cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotuka asamagacho abaraka building imeyumu cyo Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV
nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime omoibuli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira eriyo konyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School nao bagosoera ime nigo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo baisaine nigeren semo tabwatirioge erengia asogosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari cy'ubusombi nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chimbwa cy'abana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubyo CBC ime ya Kisii nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokigwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagutuka ensemo ya nyatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubuase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakiresimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano nemo ibere isano nemo ibere isano na isatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano isano na isatu isano na ibere isatu isano Potters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Chumulia on Ndizi TV ngo kwali nivene asentunda yende entunda ya kabere imeyo moroberio WENSAKIA askoleni komanywa FRIDAH niga abagani baitu babere bagwikirana image studio cha Ndizi TV abagani korwa ase vocational center area yari atrimba stukubalega ni bene ime jo moroberio WENSAKIA monchumulia on Ndizi TV boigo abagani baito bemambe ya rero FRIDAH naende tochuteri yango mbagani kitogani tiritiko ya rero wanche muri eri abagani baitu babiri bagwikira nase studio turabe togosanga igoro yo bokoreri ase chiskuru cyobobundi ekertogo kwanera eskuru yobobundi yari atrimba turabe togosanga no mutenelio manene ko ase skuru eri Kawala Joseph oyo beri kagwikira nase studio nabo igo omokonyoye Johnson Nyamweya nabo igo ase umuteneli omanene asensemeria ICT Ediga Morara nabo igo asensemeri yekiganja uri bogolete nibo yonsi yeskuru eri joba aberi kagwikira nase skuru oyo korkanganere Rogers Mokino igori kuriya ndo chikurigereria ngam
obokoreri ase chiskuru ichobo bundi anene ase bakonyora amaigerio apart from amaigerio bakonyora ase kerasi go chisko gari ningi bagochi bakororo yogi koraga ense ya mone nusu ya bono mambia job maangi na chikoba itia ase ensemeyo Skrende FRIDAH tetobe togosto ime yensemo ya magazeti asabu na botambe nkoba itia ase gazeti ya The Standard ya enge gazeti ya The Standard no chingana eire obolito kegima ase page ntangani ni gobono iga Ruto bado abwate chinga kichinkongu asa konekinga obera wekirania okona chakoli gwechibesa chiria chiechinyomba ani gobono iga abira konyolege tango ekenene serikali wekonyolege tango ekenene yemaega yaba senator emerongo ebere na babere kubwaterana nigati yaba Kenya abakenya batano nomo ase kina kebekire ase kegambero kwamereria ogoikiranigwa wechibesa chiri obwagachi usechibesa okonacho wechibesa chiri chobwagachi ase chinyomba ase rigoririke abo igoni gazeti ya The Standard ndo chenga okwanera igoro ye omugiro b'abanyagitari sibono iga abara ikorwa somombu wa Azimio babere bakomotebya omwaziri bwobo chenu Suzana Kumincha gwetigia emeremo bose bachiko mu butana boigo nigo egazeti eye ya The Standard egokwanera igoro ya Eid Mbarak ogochengera okugana irikoba lituko lyarera na negati ya yali amolekeire ase gazeti ya The Standard page nelia ere entangani Epechi ndangani ase gazeti ya Daily Nation ne molekerete okonachwa kwebango asensemeli yobwagachi bwechinyomba chingia na bwego cheli olensekegima ase omo senator we county ya Gusii okia omtata na baseneta bande emeronge bere na babere na boigo abwatani kurase okwegera obwene bwa manyabantu batano na babere ngakibono bayimukire egetambukero se ogotuguterare okugendera kunachwa kwebangeyo ando chikumulikira page akanene ya gatano ase oboime boiga se page yentangani ne mulikirite ngakibono abege no bedini ye Islamu bago chigochengera Eid ul-Fitr ya bolitko lyarero ase kolende okungusana na kogendeta kwene kigwa igoro yo gutarora omutinyi erinda kwene kyango chingira bale litukeriga boiga se page yentangani nigo emulikirite ngakibona abana siasa bagendete kogosereria elinda kwene kyanga ngoso abali gusengo bwaterana bali nabanyagitari soko gendera korobekana kubatikana no mugiro oyibwa abanyagitari oyogendeta kwene kigwa sense ya Kenya wiga se page yentangani nemurikerete enga kibono chigosoli cyoko yiga kigendeta kwene kigwa sense meli yekerengo ya nationals se amangana airo bolito bose asabarkiwa bali amangana bayeto bolito chigosoli cyabo nobosagani na boigo evango yekerengo keigoromono ase abarai bagenderete hakurwania obotumeki na boigo obinyegwa obotumeki webinyegwa byogotindi aboiga sepeje yentangani ne morkerete na kibono abasagani kora sensemeli ya Haiti na kibero verite asebono ensemeli ya United Nations babere bakobolia abanyimbo kwene kyanga ngoiro bile bale ase ogotwara chimashini ekirabe chikwane kyanga ngoigerera bale usenkoleta bale omorembe ase chinse chirigo sikabusio go ikase page ya kabere nigo emurikerete chigosoli chyokwege chikigendeta kwani kigwase kerengo kelgia national ase chiskuru chigendeta go ikirana na boigo korwa amorkel yabo asensemeli ya Kangaroo School sibo mulikerete abana babere abubale chibarongo asegeta amani akwe na boigone mahao ngakibabete bakoleta obusaso ku ase chigosoli chekera mulikerete nga chiskuru chichabere chikogosoli asensemeyo nigo chimulikereta nene ensemeli yebango yokwagacha wechinyomba chingira bwo cheri golense obosagani gati ya yande ayibagendete kumulikira nka kibono bagendete komochia eserikali kubwatikana nobo koleri bwabo wega sepeje yo ya kabere
Anigo emurikiriteo yo kabero mubunge o West Mugrango Vincent Kemosi na kiabetega gutuguterare ibagali ayo gochorwa gochikoba omo high commissioner a sensemeli ya Ghana a senegetinga nigo abwate michandukura sensemeli yenkayaye eyo etamo eri bagali gochikogenda enseli ya Ghana nabo igo kogendera nemeremeyo Manchumulia gosikabutiyo goika ase page ya gatatu nigo emurikirite naki abege nokora ase dini yege Islamu litkolya lero berobertie ase ogochengera Eid al-Fitr yabo ase kolende bane kirenga nigo kungusana nakoganita kwa nikigwa ase abege no abo magega yo muwaziri w'uburinzi bw'imekidere kindiki koralia ngali tukolya lero na lyo litko lyo mutimoko lyo gochengera Eid al-Fitr asibane kirenga kero mondo na abwato kwege na kwaya na baiga abaisilamu nigo baboneta kwayo gwali bagali abali abene asibane kirenga asensemeli ya Saudi Arabia nigo bagenderete no kwengata kwabo asibarachi gukora litukolya lero igoti yaringe bijya serikali kweneke na korale bene ngali tukeliga neliyo holiday yabo sineliyo gochengera bene kero bane kirenga barabo ebago chibane kyanga kero barolire omotinyi korwa ase chense checha East Africa andonse ase omotinyi yo rabiko korokana na liyo bago chibaikira omoelio okwengata na boigo ogosaba se page ya kane nigo emurikirite na kibono omoseneta we county ya Gusii okia omtata na kibona abereka gukira nabo sibyo kegambero kerya milimani asabereka kutukuterare okwagachwa wose okonachwa kwabakoli emirimo enengo yabo eyo eringetego chikwane kyanga nkwagacha bale chinyomba chirigulire nsekegima asabereka komocha serikali nganigo akwane kyanga nigo murobelyo yo obwenete wotenini gwabene goika obokoreri bwabeire obokumurikira boiga se page ya gatano nigo emurikirite engakibono abakoli emirimo korwa asensemeli chi county ngakibono bakari kogenda nyumba nemie yemo magega yo gokorerwa okunachwa akaba baligirite nigo ebango yaberige koba enyinga asibumurikirite chi county ngakyo bokoreri bwabo bwabeire chibesaire nga babere bagwakanwa na ende chiri bakoiranga ekisabeti chigwisana ekaba kuligeria nga echibesa babere bakonachwa kolengana no musharuri bakonyora nigo chiabere chinyinge wetanya chiri bagotigara na chiro chyo baika ase page ya gatano nalimo nigo emurikirite nga kibona ekiama ya UDA na kikigenderete ko ne kyanga kwirubira bale asobochori wekyamekyo obora bogokorekana amatukabusyo asibalengete gusangereria chimillion chimisato linde kwane kyanga obochori obo umbochikoba bogokorekana wikirano asomurikiwe gazeti ya murikete nganigo murayibinse alengete kubwatania ebyama ebyo birachikoba ekyameke mu kyama gya UDA linde kwane kyanga korosiali kyama ekenene kigima ekyo kirabege kwenekya obubuyo bonene asobochori bu mwaka ubukiri bubere emerongebere na isano na ibere wega sepeji yo ya gatano nalimo nigo emurikirete nga na kensemeli yomo prime cabinet secretary somonene bwa waziri Musalia Mudavadi oyole omara yomonene bw'ikyama gya ANC Amani National Congress na kibona Amerika wesoke ben nabo igogutuguterare engana yokwenekenga ekyame kyo kyabereke gosoa inseyeli abuli ya UDA nabo igokoba ekyame kemo ase omona gerikora sensemeli yaye oyole ANC Political Affairs Director Kurukwanganere Kennedy Omulo Jr. Nikirenga nigo abantu abangi babete bakubwata bobe engane yo ya Musalia Mudavadi ekarali gukwa na chinse mo chiricha Bomet Mwanchumulilia abunongo kolera amagazeti yeli tukolerera kolende nabakonyere gazeti yabo ya Daily Nation elinde oimanye amange
Tuguska goika ase gazeti ya The Standard page ni akabere nigekwanira igoro yemebase konie para yerere abantu elibweyemo nechimibere gusiria amagimabo insemeti yenye tato nekiombekelie kumulekera chipara na boigo enjera bantu akwenda chipara NTSA kikotebanga nikobere no gwichana asenge nchoko mentekana kwemebasokano chipara chito ase county ya Nairobi etanga inige kubwatiwa ne county ya Kiambu, county ya Nakuru na boigo county area ya Machakos. Tuskeboso ikase peja gatatu nigekwanira igoro yogo itwa kwa monto oyo momosai Edwin Kiprotich Kipton oyo manyire buna chiloba nigabetega goitwa nabo igo ubobero yogo toka imesa nduki kona chaine asikolende nigo botukibono bwabere bakorokinga nigo omonto liyo mukagerwa omonene ase ogoitwa kwaye busama kweli aye abetega koira chibesa chiaye magayo kumuita na gutumika chibese chukugore sanduki eli kumubeka ime nabo igo nigabeta gutumika chibese chiri kwegoka kegima ase chinsemo ao chiya kwegokia tuskibusuka sepeji ya kane nigo abaseneta emerongo ebere na babere bono babere bakobwaterana naba Kenya ase ekerenga gyogotanga bosegotenenia okonacho gwechibesa chiria chobwagachi as wechinyomba ase ligoli rike asabone gabachira sikigambiro naende bono iga nige tango kenene gocha serikali yense icho ya Kenya tuske oikase page ya gatano nemo ni gobono iga omugiro ogendrete bwabanyagitali abaroire bagendrete otwara chinga kichinkongu ekero abanyagitali bano babete bangambali konyegaliwa mbali gusikonya serikali tujigotegerera ebiriro byabo tuske oikase page ya gatano na kabere kwanira ekyombekeria kya Azimio ababete ba kwana lichikoligo na gutwara egeikaro asensemeria ya Jaramogi Odinga Foundation yotoka mia Nairobi bakora nomo rai oriwe kyama kirya we Kalonzo Musyoka omorai we kyama kirya DAP Kenya Eugene Wamalwa na boigo oyo kabere mo governor omukoro bwensemo elia ya Muranga Mwangi wa iria babete binga ni gabono iga bagusaba serikali ene kinga yaberige kobaka isiko na kuminja na boigo omwaziri olibwobolemi linturi asogotekerania abakorere bwabo buna ebwendate mwanchubere Ndizi TV abunongo chuikera omwori wo kumulekera amagazeti egazeti ya The Standard emambia yabono asikolende buna botambe niyotokote binga onyigonete kwemanya amange yenda bwigorere egazeti yao eliwanchete egazeti ya The Standard egazeti ya Nation ndobe kwemanya amange ayu agendrete ime ense yeito ya Kenya FRIDAH. Aha umwancho murigereria kulende gukiragabu ni otogukorera amagazeti eli tukoria rero kulenda sentunda ya gatatu tosoye sensemo ya mangana yaringete chisemi senda benko batiga amagokaye JUMATANO oyorabe kagusanga nabagwatani korwa skuru yo bobundi yensemeri yari atrimba bagene yababere bagukirana studio kondo mwancho murigereria Teatosa somutimo komoke go to skato nigera ngoira na bali segeke kekerebosio elinde babasanga amani. Ndizi TV Ubwansu Gusii